Apa sih? Gue bilang juga apa? Shadingnya jangan tebel-tebel. Masa? Ah. Gue biar kata pulang kampung make up juga mesti ngok, gila. Bang, Bentar. Iya. Tampaknya kayak blencong ya. Blencong, blencong. Bang, Bang, ini saya pulang kampung. Pepe lurus deh, Pep. tiket Cepetan, masih Pep. ada, Bang? Apaan? Tiket. Lu di sono. Ntar dulu. Ntar dulu, Jo. Katanya keluar dulu kita. Oke. Situ deh main deh. Wah, banyak. Apa sih lo tawa lo? Tawa ada mulanya. Apa? Ini bisa dikit lagi tiket habis nih. Ya habis orang dijual, kalau nggak dijual masa habis. Lalu lihat apa? Hari ini berapa ratus yang laku karcis? Hah? Hari ini yang karcis yang laku? Ya pulang kampung, Lih. Itu sih mau pulang kampung kayak lu mau kecebur aja, gua nggak nanyain. Kayaknya jam 2 kita hapus nih. Ah, keluarga gua udah pulang. Anak gua, bini gua udah pulang kampung. Lu udah makan belum? Belum. Setan lu. Belum makan denger. Lu kira-kira lu udah jual yang kemana aja lu? Hah? Hah? Nah lu ha gua ha. Gua yang ke Surabaya habis 30, yang ke Bandung habis 40. Yang ke Bandung? 40. Yang ke Surabaya? 30. Yang ke Bandung 40. Jadi yang ke Surabaya 40. Yang ke Bandung 40. Surabaya 30. Gua nanya yang ke Bandung. 40. Wah, yang kata 40 ah. 40, Surabaya 30. Yang ke Surabaya? 30. Bandung? Mata lu. Edek banget lu sama gua lu ah. Ini hari hari ke-4. Ah, gua besok gua pulang ah. Surabaya, oh Surabaya, oh Surabaya. Kota kenangan, kota kenangan takkan terlupa. Kalau gua mah Lu ngantri dah, gua jagain Lu tas. mau pulang kapan lu? Sini, bareng-bareng. Ya kalau udah selesai inilah. Gua pulang jam 4 kok, gua mau pulang gua mah. Kagak gua mah sampai jam 7 pagi. Bang, Ya? permisi. Iya, iya. Ini tempat jualan tiket ya, Bang? Oh, bukan tukang gado-gado. Lu lihat aja bahasa tuh. Aduh, nanyanya kayak begitu, jangan kayak begitu. Pasti Sini. orang udik nih pasti ketahuan nih. Bang, Ya? maaf permisi. Ya. Mau nanya, kalau saya mau pulang kampung, belinya beli apa ya, Bang? Beli baju. Ketahuan kampungnya ketahuan dua-duanya nih. Ah, lu mau minggir ah. Gua pura-pura tadi, pura-pura udik. Udah emang kampung. Ada apa? Permisi, Bang. Kalau ke Solo jam berapa ya, Bang? Solo kereta jam 5.30. Oh, kalau ke Surabaya? Surabaya jam 4. Kalau ke Ke Jogja ya? Jogja jam 3.30. Bapak mau kemana? Kalau ke Ambon. Ambon. Lu mau beli apa nanya sih? Jurusannya mau kemana? Lu jangan marah-marah sama dia, ngomong aja lu sama lakinya. Apa? Ngomong sama lakinya. Hei, lu kata gua laki bini sama dia. Gila tuh orang ya. Dikata gua laki bini. Oh, lagian lu kenapa kayak cewek sih? Maka, oh. Sono ngomong, cepetan, Bang. Pepi. Ya. Bapak nanya karcis tadi mau kemana? Enggak, mau nyebrang sono takut kereta api lewat. Layanin sono, layanin. Bang, Ini, bang. Bang. Sono. Sini deh, Bang. Kan kebetulan ini kenapa saya mau, ini kan karena perabotan saya ini banyak. Mau pulang kampung? Mau mandi. Mau pulang kampung. Abang mau kemana bang? Mau mudik. Mau pulang kampung? Oh iya, mau mudik. Empok? Apa sih? Gue bilang juga apa? Settingnya jangan tebel-tebel. Masa? Ah. Gue biar kata pulang kampung make up juga mesti ngok, gila. Bang, Bentar, bentar. Iya, tampaknya kayak blencong ya. Melencong, melencong. Bang, Bang, ini saya pulang kampung. Pepe lurus deh, Pep. tiket Cepetan, masih Pep. ada, Bang? Apaan? Tiket. Lu di sono. Tiket, dia Tiket, nanyanya. tiket, Bang, tiket. Lu emang ini- Artis, artis, artis. dia nanya lotek. Tiket. Parah. Tiket, Bang, ke Surabaya masih ada nggak? Surabaya. Iya. Ya. Oh, ini tukang sapu di sini, Bang. Orang gila. Hah? Ini? Hah? Eh, bukan. Lu. Oh, lu. Wah, ngerasa nih. Ini apa? Bercanda di situ. Apa? Ini serokan. Bercanda di situ. Iya. Dada apa orang digebuk. Eh. Bang. Maaf, Bang, ini nggak sopan banget sih tukang sapunya. Emang begitu orangnya. Udah, nggak usah. No, yang ngajar no. Yang ngajar? Eh, Ya copot. Iya, Bang. Udah, nggak usah diurusin. Iya, Kita aja Bang. penting mudik nih, mau mudik nggak? Mau mudik, Bang. Kemana jurusan Ke mana? Surabaya masih ada, Bang? Dan tak saya tanya mau ada. Aduh. Kamar mandi lot ke kamar mandi. Kamar mandi mau ngapain, Bang? Mandi. Bener itu jawabannya. Mau mana lo, mau mana? Kamar Kamar mandi, mandi. katanya. Ah, gua mau kamar mandi aja. Ngapa dia nyusul? Sama aja. Hah? Lu masih ngapain? Lu masih ngapain? Bang, Hah? Pepe lu belain dong, Pep. Heh, lu udah lama jadi tukang sapu di sini. Udah, Heran utara, udah, heran udah, utara, heran udah, utara. udah. Eh. Nggak bisa ini. Untuk ini bukan ini ya. Pertempuran dimulai. Nggak bisa. Heh, Eh penonton! Ntar lama-lama bekelainya jambak-jambakan. Eh, lu gua tanya, kalau gua kan penumpang di sini. Lu, Iya. lu udah lama jadi tukang sapu di sini? Ya kira-kira 2 tahun gitu. 2 tahun? Ya. Ih, gila ya. Eh, penonton. Pantesan. Tapi lu jangan ketawa dong, Pep. Enggak, gua nanya nih. Kenapa? Emang mesti sakit-sakit kalau lucu ya? Gak tahu gue. Gue bingung. Eh, Disuruh gue. ya, sini, lu gue bilangin sini. Iya. Lo kalau jadi tukang sapu itu mesti ada tahu itunya kalau seandainya ada orang yang tidur di sini. Oh, pengalaman, pengalaman Ruben. Lu ngakunya eksekutif muda, ngurusin sapu lu apa lama? Eh, kita itu harus menjaga Jakarta ini supaya tetap bersih. Oh. Tumben lancar. Hei, sekarang ini kan gue lagi mau beli tiket. Lu bantuin nih sekarang nih, cari Ngapain? tiket. Oke. Cariin tiket. Ini cariin tiket sekarang ini kasih tahu ya. kita mau kemana. Kita mau ke Surabaya, cari Eh, tiket kodok. Surabaya. Sono cariin tiket, cengat. Eh, mampus. Nggak ngeliat. Cariin tiket Surabaya sono. Oke. Siapa tahu yang masih ada. Lu cariin gue tiket ke Surabaya ya. Oke. Ben, Hah? lu tadi gebuknya pakai hati ya? Tapi enggak, bukan masalah begitu. Kita ini kan mau pulang kampung. Wahai manusia, bila kamu jadi calon, janganlah jadi penipu di bulan yang suci ini. Ntar lu. Gue masuk masa mesti gitu mentang-mentang muka gue kayak Vidi Aldiano. Gue maunya gue tuh orang kaya, gue banyak duit di sini. Musiknya yang cerah dong. Nggak mau gue kayak gitu. Insaflah wahai manusia, bila kamu jadi calo, janganlah jadi penipu di bulan.